Ya, ini kita periksa ayam di malam hari. Ternyata ayam yang untuk blok kamar ini ayamnya ada yang kena ngorok ya. Ternyata untuk ayam yang di sini ada yang kena ngorok pilek. Nah, ini cara pengobatannya, nanti dikasih tetrakor sama teramisin seperti itu, untuk supaya ngoroknya tidak berlanjut yang lebih parah. Jadi ini ayamnya ada ngorok ya. Kita kasih bantuan untuk pengobatannya, kasih tetrakor. Tuh yang coklat tuh ngorok dia ya. Jadi ini yang kena yang jago sama yang coklat, dia bunyi seperti itu ya. Jadi kalau malam sering harus kita lihat untuk ayam, kita cek ayamnya sedang sakit atau tidak. Caranya seperti itu, kita periksa. Jadi supaya tidak ada kena penyakit. Ya. Ini ayamnya kena ngorok. Nanti kita akan obati supaya tidak sakit. Nafsu makan masih bagus, cuman dia masih ngorok seperti itu. Nanti kita akan obati. Ya, itu bisa didengar ya, ngorok ya. Nanti kita akan obati supaya sembuh. Nah, kita kasih tetrakor pagi sama sore. Terus habis gitu kita kasih untuk minumnya kita kasih teramisin. Ini kandang ukuran 1 meter kali 1,5 meter. Ngoroknya agak terlalu sekali ini ya. Jadi kita akan coba obati ya dengan tetrakor sama teramisin. Itu bisa didengar ya suara ngoroknya. Jadi pagi dikasih tetrakor, sore dikasih tetrakor ya. Siangnya kita kasih minumnya, dikasih teramisin gitu nanti. Kondisi masih sehat, cuma dia ngorok ya. Kondisi masih sehat, cuma ngorok ya.